beijo, loriku maka. And 344,580. Loron 4 fulan Setembru tinan 1999, povu Timor-Leste simu nia vitória ukun rasik an. Iha tinan 26 liubá kotuk, iha loron ida-ne'e duni, entre matan-been, timoroan sira simu rezultadu konsulta populár ne'ebé deside iha loron 30 fulan Agostu ho pregu no lapizeira husi timoroan sira rasik. Hafoin anúnsiu rezultadu, povu timoroan sente kontente, tanba konkista ona vitória hodi nakfilak provínsia Timor Timur ba Timor-Leste, no sai nasaun ida, sai Estadu Direitu Demokrátiku ida. Tanba ne'e, atu relembra fali istória no prosesu ne'ebé la'o hafoin Timor-Leste simu nia vitória. Konsekuénsia ikus Timor-Leste nia povu tenke hasoru tan iha momentu ne'ebá. Tanba ne'e, atu hatene di'ak liután saida maka akontese hafoin anúnsiu rezultadu konsulta populár iha loron 4 fulan Setembru, tuirmai ami sei aprezenta reportajen ida ba ita-boot sira. Mai ita akompaña. And 344,580 against the proposed special autonomy. Loron 4 fulan Setembru mak loron vitória no istóriku ida iha kalendáriu Timor-Leste nian. Iha loron ida-ne'e, entre matan-been no hamnasa, timoroan sira simu rezultadu konsulta populár ne'ebé deside iha loron 30 fulan Agostu ho pregu no lapizeira husi timoroan sira rasik, realiza husi Organizasaun Nasaun Unida, nu'udar rezultadu husi prosesu naruk ida ba ukun rasik an. Iha loron ida-ne'e, luta naruk Timor-Leste nian nakfilak ba vitória koletiva ida, katak Timor-Leste hetan ona independénsia totál iha komunidade internasionál nia matan, signifika ho votante 344.580, ekivalente pursentu 78,5, rejeita autonomia espesiál hodi hasees an husi Indonézia, no votante 94.388, ho pursentu 21,5 mak hili pró-autonomia. 94,388, or 21% in favor, and 344,580, or 78.5% against the proposal for special autonomy. Rakyat Timor Timur telah menolak usulan otonomi khusus. Hafoin anúnsiu rezultadu, povu timoroan sente kontente, tanba konkista ona vitória hodi bele nakfilak provínsia Timor Timur ba Timor-Leste, no sai nasaun ida, sai Estadu Direitu Demokrátiku. Vitória ida ne'ebé timoroan sira konkista falun ho matan-been, basá, liu loron balun de'it, iha Dili no Suai, inklui fatin seluk iha territóriu, nakfilak ba tristeza ida, mate, tanis, halerik no lakon buat hotu. Uma barak hetan sunu, repartisaun públika sira hetan destruisaun, iha torturasaun, intimidasaun no terror oioin husi liman kroat Indonézia nian no milísia pró-autonomia ba timoroan sira. Fulan Setembru nakfilak sai fulan nakukun, ne'ebé hanaran Setembro Negro. Tanba timoroan balu tenke fakar an iha sira-nia rain rasik. Lakon vida husi hahalok barbariedade liman kroat Indonézia nian, no milísia pró-Indonézia sira. Timoroan besik rihun mós forsadamente desloka ba Timor Osidentál hodi sai refujiadu. Antes invazór sira husik ain husi rai ne'ebé sira ukun durante tinan 24, hanesan provínsia ba dala 27 husi Indonézia. Maioria infraestrutura iha rai ne'e, inklui uma, eskola, igreja, banku, no seluk tan, kuaze 100% sai mutuk, no nakfilak ba ahi-hanar no ahu-kdesan. Nune'e, hanoin hikas tinan 26 liubá. Iha loron ohin ne'e, istória no memória nakukun ida ba timoroan sira hotu. Nakukun nakfilak ba naroman, hahú husi loron 4 fulan Setembru tinan 1999. Naroman nia roman mihis leno daudaun Timor nia ema sira. Basá, durante tinan 450 iha kolonializasaun nia ukun, no tinan 24 iha okupasaun Indonézia, Timor sai nasaun ida moris livre iha nia rain rasik. Iha loron ida-ne'e duni, hatudu ba mundu katak Timor-Leste livre totál husi okupasaun Indonézia, no hamriik daudaun ona nu'udar nasaun ida, estadu soberania ida, hodi restaura nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu 2002, ne'ebé proklama ona iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975, hafoin invazaun husi Indonézia iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975. Hanesan nasaun, hanesan estadu, Timor-Leste ofisialmente nia estatutu hanesan mós nasaun seluk iha rejiaun Sudeste Aziátiku no mundu, katak Timor-Leste hamriik ona nu'udar país soberanu ida, hamriik husi vontade povu nian, be nakfilak husi ruin no raan, be manán ho terus no susar, be nia folin karun, ne'ebé deside ho pregu no lapizeira, husi timoroan sira rasik iha tinan 26 liubá. Ohin loron, Timor-Leste livre ona husi presaun no ukun estranjeiru nian. No povu moris ona nu'udar sidadaun estadu ida, nasaun demokrátiku ida, ne'ebé hetan rekoñesimentu husi Organizasaun Nasaun Unida no komunidade internasionál. Agora Timor-Leste hamriik ona hanesan país soberanu no independente ida iha mundu. Maske nune'e, luta seidauk hotu, tanba sei iha sasidik foun be presiza timoroan hotu nia hanoin, vontade no asaun, hodi bele lori Timor-Leste ba oin, sai nasaun prósperu no dezenvolvidu, hanesan mós nasaun seluk iha mundu. Timor-Leste restaura ona nia independénsia besik dékada rua resin. Iha progresu, iha mós dezafiu barak. Ne'e sai responsabilidade hamutuk timoroan sira-nian, hodi dezenvolve ba oin, tuir mehi anis erói sira ne'ebé sakrifika ona vida ba povu no rai ida-ne'e. Timor-Leste hamriik hanesan país independente tinan 20 resin ona. Tanba ne'e, tempu to'o ona atu timoroan sira lolo liman ba malu, kahe kabaas, halo dezenvolvimentu ba nasaun joven ne'e, no nia ema sira bele moris iha prosperidade no futuru ida be nabilan. Timoroan hotu hamutuk harii unidade hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Nune'e bele realiza mehi nasionalista sira ne'ebé fa'an ba mate katak pátria liberta ona, tempu to'o ona hamutuk liberta povu. Nune'e, ohin nonu governu ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, fazeadamente halo dezenvolvimentu hodi kore povu husi kiak no mukit, no dezenvolve nasaun ida-ne'e ba futuru ida di'ak.